Bienvenidos a un nuevo vídeo. Estamos en Moto, el taller de Juani y Ale Herrera, de la familia Herrera, del famoso piloto veterano Juan Herrera. Y vamos a enseñar una precisidad, vamos a enseñar muy poquito de ella porque es algo muy exclusivo. Es un motor 2 tiempos, de 2 cilindros, 2 carburadores, 2 escapes y vamos a escuchar cómo suena. Ya ustedes me dirán qué les parece. Un saludo. ¡Gas a tope!